を始めさせていただきます。カリフォルニア州家庭裁判所元所長、シカゴロースクール教官でいらっしゃいますレオナード・エドワーズさんよりアメリカの共同監護と面会交流についてお話しいただきます。お願いいたします。Good afternoon. Unfortunately, I am going to speak in English. My Japanese is not very good. This is my translator here. He will tell you what I have been saying. My name is Leonard Edwards. I was a judge for 26 years, a lawyer for 10 years, and I have been a consultant for 6 years. まず最初の自己紹介ですが、私、エドワーズで裁判官を26年やっていました。弁護士10年、そしてコンサルタントを6年やっています。I come from California. I live in Silicon Valley. We have 40% white, 30% Latino, Hispanic, and 30% Asian. 私はカリフォルニアのシリコンバリーから来ました。で、そこでは 48% が白人で、30% がラテン系で、13% がアジア人です。I have handled thousands of custody cases over the 40 years in the courts. 私はその裁判所に関係する40年間の間に1000件以上の監護事件を扱ってきました。There are 50 states in the United States and the District of Columbia. All states have different custody laws. California is the leading state in the nation. We change our law almost every year to refine it, to make it better for children and for families. で、カリフォルニアのご存知のように50州とあと DC があるわけですが、みんな違った州法を持っています。その中でカリフォルニア州は特に指導的な州で、毎年のように法を変えています。そして少しでも子どものために良い法を作ろうとしています。Would you hit the button? In our law, the parents are considered equal before the court. 私たちの法では、親は法の前では平等だ、対等だというふうに考えられています。Each parent has a legitimate legal interest in the custody, care, and control of the child. で、それぞれの親はこの正当な法的な監護権というものを子どもに対して持っていると考えます。Fathers can be granted full custody, but more often the parents have shared custody. There are different types of fathers. Some fathers are not married to the mother. And these are the titles: presumed, biological, and alleged. Some women say, that's the father. And some women say, I don't know who the father is. いろんなタイプの父親がいるわけですが、何人かはそもそも結婚してないのもあります。しかし、そういう場合でも、この生物学的な父親として、この親としての資格を持つ場合もありますが、しかし、時折、その女性は、あの人は父親でないと言ったり、父親が誰かは全く知らないと言ったりするケースもあります。Unmarried fathers can qualify
for full status before the court, but they must establish their paternity and their interest in caring for the child. 結婚してない父親も法の前ではこの親としての完全な権利を持つわけですが、しかしその前にですね、まず自分が父親であるということを確立しなきゃいけないし、そしてまた子供に対してこの関心と養育の覚悟を示す必要があります。The parents can work out their own child custody and visitation arrangements. That is the best practice. 親はこの事前に看護の計画を立てる必要があり、それが一番良い方法であるわけです。In California, we have collected data on marriage and divorce for many years. We have hundreds of thousands of cases that we keep statistics on. Most cases never come to court. The parents work it out privately. The judge signs the order after the parents present it to the judge. カリフォルニア州では毎年何十万という事件が来るわけですが、その多くは裁判所の前に来ません。で、裁判所に訴えられた時だけ裁判官の面前で事件が処理されます。 Most parents are not represented by an attorney. They may consult with an attorney, but attorneys are very expensive. And for that reason, over the past 10 years, attorneys are only coming to court in about 10% of the cases. 大部分の親たちは法廷事件でも弁護士に代理されていません。で、弁護士に相談するケースもあるんですが、弁護士は非常に高額で高いので、実際に過去10年ぐらいの間ではだいたい 10% ぐらいだけが弁護士に代理されています。Our courts are very busy. In one day, I might hear 20 different custody cases. I wouldn't hear a full trial, but I would hear a little bit of 20 different cases in one day. 裁判所は大変忙しくて、大体このエドワーズさんは1日で20件ぐらいの違った看護事件を扱います。そしてほとんどがその完全な看護のヒアリングではなくてですね、その看護のヒアリングの審理の一部だけを聞くという形で対応しています。I am now going to talk about the legal process, how a case starts all the way to the end. And as in most countries in the world, we all talk about the best interest of the child. だから手続きについて簡単に説明したいんですが、最初から最後はどういう形で処理されるか説明します。で、現在ほとんどの裁判所と同じように子どもの最善利益を旨として扱います。But I must caution you. The best interest of the child for you and for you and for me may be very different. It's our interpretation of what is in the best interest of the child. しかし最初に注意しなきゃいけないのは、
何が子どもの最善の利益かというのは、まさに人によって解釈が違うわけで、解釈の問題であります。If the parents cannot agree on custody and visitation, one of the parents will go to court and file a legal paper asking for custody. The other parent will file a paper in response, and the legal process will start. もし親が何か看護や面会の交流の問題で子どもの最善の利益かについて合意ができない場合には、一方の親が訴えを起こし、他方の親がそれに対して応答する、応答します。At the beginning of the case, the judge must make a temporary custody order just to hold everyone in place. Usually, the temporary order is to keep the status quo, how is the arrangement is currently working out. 最初の時に裁判所は暫定監護命令を出します。そしてそれは通常現在の現状ですね、現状を維持し、そして、とにかくこの全てがこの落ち着くのをまず見届けるというのが最初の暫定監護命令です。If the case is contested at the first stage, there may be a brief investigation, 4 to 6 hours, interviewing the parents, and then a professional will recommend to the court what the temporary custody and visitation plan will be. もし重大な争いがある場合には、4時間から6時間程度の調査を行い、専門家が当社に事実を調べて、そして裁判所に対してどのような暫定監護命令が出されるか提案します。Do the next one. The next one. This temporary period, from the immediate first order until the parties come back to court in a month or 2 months, is very important because it will demonstrate to the court how well the parents can cooperate with a temporary order. この最初の事件が開始する一番最初からその監護命令が出されて、そして1ヶ月か2ヶ月先に当社が戻ってくるまでの期間が非常に重要です。なぜならばその間に当社の間でどのようなことが行われるかということを確認することができるからです。If one parent does not cooperate, that will inform the judge that something needs to be done in order to complete the custody order later in the case. So the judge will be watching carefully how the parents behave during this period of time. 例えば一方の親がこの他方の親に対して協力しないならば、そのことは監護決定において裁判官は考慮しなければなりません。だから当社がどのようにこの間に行動するのかということは非常に重大な関心事です。If the parents are fighting, verbally or in other ways, sometimes I used to appoint a lawyer for the child. And that lawyer's job was to try to make the parents stop fighting and think about their child. もしこの親がこの葛藤を続けるならば、私はしばしば弁護士を子どものために任命します。そしてその弁護士が親に子どものために争いをストップやめるように働きかけます。In my experience, parents often are fighting each other
and are not thinking about the child. And that is very important to change the dynamic so that they are not fighting each other, but are thinking about the child. で、私の経験からするとですね、親はしばしば子供のことを忘れて自分たちで争いを続けています。だからこの争いをやめて、そして子供のために考えるというように、その思考回路を変えるということが極めて重要です。So the first step is for the court staff to screen the parents for domestic violence. That means they will ask both parents questions separately and make a determination whether domestic violence is a part of the family dynamic. で、大事な第一歩は、まず裁判所がこの DV が絡んでいるかどうかをスクリーンすることです。そしてそのためには、当事者を別々に聞いて、そして DV がこの事件に関係しているかどうかということについて判断します。No place in the world is more sensitive to domestic violence than California. And that is because of the O.J. Simpson case. で、カリフォルニアほどこうした DV の問題に非常に敏感な州はないと思います。そこにはO.J. シンプソンケース事件というものも影響しています。How many of you have heard of O.J. Simpson case? He was a famous football player, and he was violent towards his wife, and he killed her, but he did not get convicted. And California legislators were so upset that for years thereafter, many domestic violence laws were passed in California, 10, 15 every year. You mean 10 and 15 laws every year? I mean, California established 10 and 15 New laws, new laws every year. で、この O.J. シンプソンの事件というのは多くの人はご存知だと思いますが、有名なフットボールの選手だった人ですが、この非常に暴力的で妻を殺しました。しかし無罪になったためにカリフォルニアの州の州議会は大変怒ってですね、そしてそれ以来もう毎年10件や15件ぐらいの新しい法律を作ってきています。I worked on a national commission to develop a model code for domestic violence. And the model code has been adopted in a number of states. And we worked on it for 2 years. And we can give you a copy of it if you're interested. で、私はこの全国的なこのモデルコード DV についての模範法典というものを作る作業に従事してきました。そして、もし皆さんの中に興味ある方であれば、それをお上げすることができます。If domestic violence is alleged, special procedures will be followed. もし DV が関係していると特別な手続きが行われます。After the screening for domestic violence, the next step is an orientation for the parents. This is an educational opportunity for the parents to learn about the legal process and the needs of their child. DV のスクリーンが終わった後、次にはこの親に対するオリエンテーションが始まります。で、それは非常に重要なこの教育の機会であり、そしてこの、どういう子どものニーズに行動するためにはどういうことが行われなければならないのかということを教えます。Usually we show a film and have a counselor talk to the parents about the process, about mediation, and about the best interest of the child. If there is domestic violence alleged, the parents will go to the orientation separately.
で通常まずフィルムを映画を見せて、その後でこのカウンセルがですね、弁護士でしょうか、親に話をして、そしてこの調停だとか子どもの最善の利益だとかっていう話をします。そしてもしこの DV が絡んでいる場合には、親は別々にまた話を聞くことになります。The next stage is mandatory mediation. California law requires the parents to try to settle the custody and visitation issues by sitting down together with a mediator in a room and talking out the issues. カリフォルニアでは、その次のステップは、カリフォルニアでは強制的な調停です。カリフォルニアでは、この看護とか面会交流の問題については、必ず両党者が調停員と一緒に集まって、そして問題の解決の話し合いをしなければなりません。Every case, regardless of the circumstances, goes to mediation. すべてのケースはこの調停に行きます。If there is domestic violence alleged, the victim may choose to sit in the room with the perpetrator. But if the victim wishes, the victim can be accompanied by a support person, someone to sit next to the victim in the mediation. Or the victim can call in on the telephone and participate. Or the victim can come separately to the mediator. And this happens whenever there is domestic violence. The victim can choose to be in the room or not to be in the room. もし DV が絡んでいる場合には、被害者は次のような手続きを選択することができます。一つはこの加害者と同じ部屋に座って調停をする。もう一つはこの別の部屋にいて電話で調停の手続きに参加する。3つ目は別々に調停を受けるという選択です。Mediation is very successful, especially when the parties are in the same room and the mediator, who is a trained professional who has years of training, helps facilitate a conversation and tries to remind the parents of the importance of the needs of the child and not the fight that they are participating in. で、調停は大変効果的です。で、特に親が同じ部屋で議論する場合が非常に効果的です。で、また調停員が専門性が高くて、そしてこの子どもの必要性について親に理解させることができることで非常に効果的になります。The next stage of the process is, if the parents do not resolve the matter at the mediation, the next stage is an evaluation by a social worker or a psychologist or a psychiatrist who will meet with each parent, meet with the child, and possibly with other family members, and make a recommendation in a report. で、次のステップはもし当社が調停で解決できない場合には調査が行われます。そこでは心理学者あるいは精神科医等の専門家が当社にインタビューしたり、あるいは当社の他の家族にインタビューしたりします。After the report is written, the social worker or psychologist will sit down with the parents together and review the report. And that will let the parents know how they are perceived by a professional who is an expert in child custody. で、ソーシャルワーカーだとか心理学者のレポートができてくると、当社はそのレポートを
を評価するためにまた再び、集まって議論します。それでそこでは当事者は自分がどのように専門家によって評価されているのかということを知ることができます。Many custody cases resolve at this stage. で多くの看護紛争はこの段階で解決します。If it is not successful, then the parents will meet with the evaluator and the judge, and they will all talk about what is in the report. もしこの段階でしかし解決できない場合には、当事者は今度は法廷でこの調査者および裁判官と対面してレポートの評価を議論します。This will not be the same judge at the trial, but it's a judge, and the parents listen very carefully to what the judge says about the report. It's very persuasive discussion for the parents to know how the judge is thinking. でこの裁判官はその審理を担当する裁判官とは別です。でしかし親はこの裁判官がどのように、発言するのか評価するのかということを、非常に彼ですね、を非常に重要に考えます。Finally, if all of this fails, all these different opportunities to discuss the case and talk about possible solutions, if all of them fail, there will be a trial. もうこうした最後の段階でも解決できないとですね、最後に審理に回されます。In my county, Santa Clara County, which is Silicon Valley, you know about Silicon Valley? Apple, Intel, Hewlett-Packard, very nice. Less than 1% of the cases go to trial. この私のいるシリコンバレーのあるサンタクラカウンティでは、こうした手続きの最終段階の審理に行くのは 1% 未満であります。So what is the object of the process I've just described to you? The objects are to educate the parents about the legal process and about the needs of their child, and to give them several opportunities to resolve the custody issues themselves. この全体の手続きの目的というものは、親に対して手続きをまず理解させ、そして子どものニーズというものを、エデュケートする、教えることであり、そして、気づかせることであり、そしてどのような選択肢が存在するのかということを示すことです。I'm going to tell you about a study by Robert Emery, who is a psychologist in the United States. Half the cases went to trial, and half the cases went to mediation. And the result was that the fathers who went to trial did not see their children again because they thought they had lost. In the adversarial process, they thought they had lost the case and they lost interest in their child. このことを理解するために、私のよく知っている友人のですね、ロバート・エモリーが行った調査ですが、この、審理行ったものと、それから調停行ったものとの比較ですが、しばしば審理では父親が審理で負けると、もう事件についての関心を失って、そしてもう子供にその後会わなくなるというのが非常に多くあります。The lesson from this study and other studies is that if the parents reach an agreement, they have both contributed
and they are more likely to follow the agreement. And that's why mediation is such a powerful tool in the custody process. で、これに対して当社が調停で合意した場合には、両方の親が解決に貢献したということで、両方の親が協力することができる。Go back a second. I want to talk about joint custody for a minute. I said that very few cases have joint custody in the United States. And yet we heard earlier that 90% have joint custody in Sweden. The problem is that the definition of joint custody is not clear. これから少しジョイントカストリー、共同監護について話していきます。で、私はアメリカではジョイントカストリーの事件は非常に少ないです。で、スウェーデンでは先ほど 90% が共同監護だというふうに言ったように聞いていますが、ですからそれは共同監護の定義の問題に関わってきます。So when you hear the term joint custody, you need to ask some more questions about what it means. だからジョイントカストリーの問題を考えるときには、まずそれ何を意味するのかということをはっきりさせる必要があります。In California, we have two types of joint custody: joint physical custody and joint legal custody. カリフォルニアでは2つのタイプの共同監護があります。一つはジョイントフィジカルカストリー、共同の、現実の監護と、もう一つは共同の法的監護です。Who decides where the child will go to church? Who decides what school the child will go to? Who decides what doctors the child will go to? Those are all legal questions, joint legal custody. 誰が子供が教会に通うかどうか、あるいはどこの学校に行くか、あるいはどのお医者にかかるかということを決める。これが法的な監護です。If the parents believe that they can agree on the school, on the religion, on the doctors, then joint legal custody makes sense. もし親がこういった問題について合意できると思うならば、これは法的共同監護は極めて有効です。Joint physical custody has to do with the amount of time that each parent has with the child. これに対して共同の、現実監護については、両方の親がどれぐらいの時間を子供と過ごすかということです。In fact, some states have stopped using the term visitation, and they talk about parenting time. 実際、いくつかの州では、この面会交流言葉をやめて、そしてこのペアレンティングタイム、親養育時間という概念を使っています。I have studied visitation practices. When I heard once a month, I was shocked. That is not enough. 私は面会交流のことについて、面会交流の実務について、研究もしてきましたが、私がもし月1回だけの面会といったら、私は非常に大きな衝撃を受けます。We talk about 3 times a week, every other weekend, evening meals, a month in the summer. Those are some of the regular orders that you hear in courts in the United States. で、現在アメリカでは、例えば週のうち3回、昼間だったり夕方だったりする。そして夏休みの間は1ヶ月間。これがアメリカの現在の面会交流です。The law in California is frequent and continuous contact between both parents and the child. カリフォルニア州法では頻繁かつ継続的な面会、両方の親による面会が
交流が規定されています。I will give you some other legal principles from California. It is presumed that joint custody is in the best interest of the child. で他の、法的カリフォルニア州の法的原理を紹介しますが、カリフォルニアでは共同監護が子どもの最善の利益と推定します。One thing we have not heard of today, and relatives are very important to a child. Grandparents, uncles and aunts. The best interest of a child, according to our law, is that the child should stay connected to the extended family. で、この親戚、今も非常に重要です。祖父母やあるいはおじさんおばさん、こうしたものとの接触、拡大家族との接触は子どもの最善の利益になります。Often the person in my courtroom who wants to see the child the most of all is a grandparent. I'm sure that's true here also. しばしば私の法廷で祖父母が非常に熱心に子どもと面会を求めるケースがあります。これはおそらくこれも同じだろうと思います。So we have laws in our states which make it possible for grandparents and uncles and aunts and other relatives to see the child after the parents have separated. ですからカリフォルニア州では親が別居した後、この祖父母やあるいはおじさんおばさんが直接面会交流を求めることを可能にする法律があります。Now I'm going to talk about parental abductions. You have them and we have them. In fact, we have laws on the book, laws in California and in every state, which describe parental abductions and what law enforcement must do to help resolve the situation. 次に親の誘拐、親による誘拐について話したいと思います。で、カリフォルニア州では、そして多くの全ての州と同じように、こうしたことが起きたときに、この法執行機関がどのように対応するかということについて決めています。The prosecutor has the power to pursue the parent who has abducted the child and to bring the child back and the parent back, perhaps in custody. で、検察官はこうしたことが起きると、この誘拐した親を追跡して、そして子供を返還し、そしてその親も法廷に戻ってくるようにする権限を持っています。However, often it is a mother who is escaping from domestic violence and she takes the child with her. She will not be punished if she contacts the prosecutor and says, I have taken the child because of domestic violence. Do not arrest me. Let me keep the child. That is following the law. しかし、重要な例外があります。で、親が DV 被害から逃れるために誘拐をした場合ですが、その場合は条件があって、母親はまず検察官に自ら出頭して、そして DV で逃げたということ、そして自分を逮捕したいというふうに訴えることが必要です。Prosecutors and law enforcement have specially trained professionals who understand the law and understand how to work together across state lines so that this law can be properly enforced. 検察官やあるいは警察の法執行機関はこうした問題に特別に訓練されたスタッフを持っていて、
そして州を超えて行われた誘拐に対して対応しています。Now I'm going to talk about domestic violence. There are protocols in place in our law to prevent re-abuse by the legal system. And what I mean by that is we do not want to have unnecessary contact between the father and the mother if there is domestic violence. That's very important that our legal system does not contribute to the violence that is being perpetrated. でまた DV の問題について話したいと思うんですが、この DV のこの標準的なマニュアルというのが存在していて、そしてこの法的な手続きによる再アビュースというものがですね、再虐待、バイオレンスが起きないようにするということが大切だと考えられています。ですから、この手続きの中で不必要な接触を避け、そして手続きが再び暴力を招いてしまうことがないようにしています。For example, if I read in the petition, I'm the judge, if I read in the petition that there has been domestic violence, I will issue a temporary restraining order, an order that will remain in effect for 15 days until we can have a trial on whether there was domestic violence. で例えば私が裁判官でそういう申し立てがあると、まずこの緊急接近禁止命令ですね、を出します。そして15日後にですね、審理を開いて、そしてそこで本当にDVがあったかどうかを確認します。I will warn the perpetrator to stop it, and if there's a violation, the perpetrator may go to jail. で、その時にもし加害者に対してですね、この命令に違反すれば、実際に法廷に行かざるを得ない、刑務所に収監されるというふうに警告します。A child may be placed with the abusive parent. That is possible. But the presumption in the law is that the child should be placed with the victim and not with the perpetrator. で、もちろん可能性としては、子供は加害者のもとに置かれるということもありますが、その法の推定規定では、そういうケースにおいては、子供は被害者と監護のもとに置かれます。And there shall be visitation between the perpetrator and the child unless it can be proven that visitation is harmful to the child. で、その場合について、法は加害者と子どもとの面会交流が行われることを命じています。ただし、の例外の場合を除いてということですが、それはこの面会が子どもに有害であることが証明されたのでなければということですね。なければ面会交流が命じられます。So the court must make special orders regarding visitation and exchanges of the child and contact in the courtroom to make certain that there are no opportunities for the violent parent to harm the other parent. These orders can be very detailed about how the parents must conduct their lives so that there is no further domestic violence. ですから、こういう状況の中では裁判所は一連の特別の命令を行います。で、子どものとのですね、面会交流についての命令
しかし同時にこの当事者が接触しないように暴力が発生しないように注意をすることをします。If there is high conflict between the parents, joint custody will never be ordered. It will be custody to one parent and visitation to the other. もし非常に高葛藤がある場合には、ジョイントカスタディ、共同監護は命じられません。単独監護になります。一方に単独監護で他方に面会交流権です。If one parent has problems, alcoholism, violence, drug addiction, the visitation may be supervised by a professional or by a relative with whom the judge has confidence. もし一方の親が問題を抱えている場合、例えばアルコール中毒、あるいは DV、あるいは麻薬中毒等がある場合ですが、そういう場合にはこの専門家または親戚による監督付きの面会を命じます。Many communities have 裁判所が信頼できるものによる監督付きです。Many communities have supervised visitation centers where the child comes and the other parent comes and there are supervisors watching. And this is safe visitation, but it's safe for the child because the parent has some problems and needs to rehabilitate before unsupervised visits will take place. で、多くのコミュニティではこうした監督付きの面会交流を仲介するセンターが多くあります。そしてそこではこの子どもの安全のために監督付きが行われるわけですが、その間に親がリハビリテートする、そうした問題を矯正することを期待します。Sometimes the child refuses to visit. This is a very difficult situation. For young children, we order visitation. Perhaps it must be supervised with a friend that the child likes, and so the environment is not as threatening to the child. With an older child, a 16 or 17-year-old, as a parent, how do you control a teenager? It's very difficult. But you can be creative. You can have the father take the child to a baseball game. You can go fishing, or a group of people can meet for a meal. You have to be creative when the child refuses. で、子供が面会を拒否するケースもあります。それは非常に困難なんですが、この子供が小さい場合にはこの面会を命じます。そしてその時は例えば子供が好きな友達だとかそういうものと一緒に面会するというような形で面会交流をさせます。そしてまたしかしもっと子供が大きい場合、例えば16歳、17歳の子供になるとですね、もうこうしたティーネイジャーにこの面会することは難しいんですが、しかしその場合でもこのいろんな創造的なアイデアを使って例えば子供をベースボールに連れて行ったり釣りに連れて行ったりあるいは食事をたくさんの集団でするといったような試みで面会をすると思います。The Parent Alienation Syndrome, PAS, is very controversial, but it is not supported by the data. So in our courts, we do not talk about it. We do not permit it to be proven because there's nothing to prove. However, the judge will always advise the custodial parent not to say bad things about
the other parent. In fact, we say that in court all the time to both parents. Do not say bad things about the other parent because the child is listening. パスは大変論争的な概念ですが、それはデータで証明されていないと考えています。ですから裁判所では決してその概念を使えません。しかしこの裁判所では絶えず看護屋に向かってもう一方の親の悪口を決して言わないようにということを何度も言います。そしてまた時には両方の親に対してお互いが悪口を言わない。子供がそういう悪口は聞きたくない、聞かないというからです。And that's who I am. This is my address. This is my email. This is my website. And that's my telephone number. So if you want to call me up or email me, go ahead. But please speak English. 最後に私の住所とか E メールアドレスとかウェブページもありますので、お知らせします。英語で書いて連絡してください。Okay. Thank you very much. どうもありがとうございます。それでは10分間休憩を取ります。アンケートを書かれた